Hed ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. May sama rin nga nagasat na parabor kinain bangag sa pagkakabsat iti Webes. Umuna nga aldaw iti bulan iti Hunyo. Aya, may kainam nga bulan iti dating katawan. Nagudwata yung kakabsat. Malidayaw iti apo, iti agtultuloy nga salunat, nga ipapaay na itunggal may saka na tayo. Numampay, iti mapaspasamak ti aglawlaw tayo ng may isang banang nga pagyamanan tayo iti dating aldaw kat na salunat tayo. Amen. Kung natayo man kakabsat. At makipagpasit man dating ang programang kakabsat, ipanagadal tayo sasaw iti apo. Kaya sama na, pipinabilig tayo babaan iti kararag at yung tibinigit ng programa tayo iti agsapan at mga iti namnama manipud Lunes aging gana iti Biyernes iti dating ng stasyon 1143 DZMR Santiago City. Ito nagsaka man kabkablaw kata kayo iti aldaw iti Webes Lawrence Salazar. Siya kaglaylaya
Lawen kakabsat agyawan tayo iti dayta nga kantang entay man ng nagagan daluyon iti biag. Katan tayo pabayaganon kakabsat. Basahin tayo iti libro iti Mark chapter 4 verse 35 aging gana iti 31 ket halos kaparehas na matlaeng wenno may sama lang istorya nga mabalin tayo mga babasa kakabsat iti Matthew kapitulo 8 23 aging gana iti 27 ken Lucas kapitulo 8 22 aging gana iti 25. Aya. Una na di verse 35 iti Mark chapter 4. Okay, idi nga sumipngutan iti daytamo ilaan nga aldaw kinunan ni Jesus kadagiti adalan na bumalasiw tayo. Pinanawan da nga ro dagiti tattao sa dalimugan iti bangka gaya ni Jesus ket bimalasiw da. At dapay sa bali abilog akakuyog nakikuyog ken kuana. Pagamamuan ngani. Bueno, nagangin iti nakapigpigsa, timaw dagiti dadakkel adaluyon alang sabwa-sabwag iti bangka iti kasta nganganin mapno iti bangka iti danom. Adan ni Jesus iti kutit iti bangka matmaturog nakapungan. Riniing dagiti adalan na maestro kinunada. Awan aya iti anyaman na kenka no lumned tayo. Bimangon ni Jesus ket binilin na iti angin. Agsarden ka sana kinuna iti daluyon. Agtalna ka, nagsardeng iti angin, ket nagtalna iti daluyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na apay ngagbuting kayo, awan pay kadi iti pamatiyo. Ngem kasta una iti buting da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya nga katatao na daytoy, ura iti angin ken iti daluyon, agtungpal da ken kuana. Manaydayaw iti apo kadagiti sa una, uray ulit-ulitin tayo kakabsat, nga mabibasbasa dagiti sa sao iti apo. Iti dayto nga oras, kadagiti naglablabas, ket idi manay napalpalabas nga aldaw kabsat. Ngem na duma-duma kakabsat iti kayat na nga i-impart kada tayo. Isu nga manipot iti binasa tayo kakabsat. No apay nga ni Jesus nakaturog iti nga iti nakapigpig sa nga bagyo, ket gapu ta adda iti panagtalit na kini apo tayo nga Dios. Amuna nga safe isu na gapu ta adda isu na iti takyag iti apo. Kakabsat mabalin tayong agbalagi kadagiti anyaman nga bagyo nga sangsangon tayo ito no masursuro tayo iti agbiag nga addaan iti pamati. Kung nakiti naglablabas nga aldaw nga dati pamati tayo isu ti weapon tayo kakabsat. Isu iti ito po yung sandata po natin tapno ti kasta sarangten tayo. Aya tapno mapagbaligyan tayo ti anyaman nga dadagsen ti anyaman nga problema nga sangsangon tayo. Tao kasatno ti panagbiag nga adda iti tinga iti bagyo nga kaduwa tayo ni apo tayo nga Jesus. Dayto kakabsat ket pasamak iti Sea of Galilee nga ayan ni Apo Jesus ken dagiti adalan na ket may isang interesting nga lugar. Kasla may isang nga dakkel nga taaw. Iti verse 13 ko na lang iti binasa tayo kakabsat wenno di ka paistoryaan iti Sea of Galilee adda iti 13 nga bilya iti katindog na ket 16 nga milya iti kalawa na. Ya napalikaw-kawan daytoy nga bye-bye iti nangangato nga pader gapo kadagiti tugturod ditoy. Ket gapo kada itoy nga nangangato nga padpader isu iti pagrugyan dagiti nakarungrungsot nga bagyo ket dayjay nga nakataltal na nga bye-bye agbalin nga nakabutbuteng gapo kadagiti napipigsa nga angin ken daluyon. Ket kadayta nga tiempo nga dimteng iti bagyo adda nga agdaldalyasat sa diay ni Apo Jesus ken dagiti disciples. Iti Biblia salitaan na nga amin tayo ket sumangsango iti bagyo iti biag. Amok nga ammo tayo amin dayta kakabsat. Sumango tayo iti adu nga ribok ken pakadagsenan. Awan iti exempted kakabsat. Awan iti naydumduma amin tayo makapadas tayo. Puro pa iti ubing nga basit ket addan iti dadagsen. When adda ti problema kakabsat nga mabalin nga baklayan iti dayto nga gundaway. Ngem anya iti kunana iti maudi kakabsat iti Juan chapter 16 verse 33. Ngem papigsahan nyo, tinakamyo, kuna na, naparmagkon iti lubong, ngem saan tayo nga liplipatan kakabsat, nga nairugi da ito nga versikulo, iti kastoy, parigatad na kayo iti lubong. Yeah, iti Matthew chapter 5, verse 45, pada-pada, paranyagan na, iti init na, kadagiti na imbag, ken kadagiti dakas at tao. Mangted iti tudo, kadagiti agaramid, iti na imbag. Kastamat kadagiti agaramid, iti dakas. Kakabsat, maadaan tayo iti panagrigat. Mapadasan tayo iti didigira. Panakapadas, nariribok nga tiyempo. Ken parikot,
kas agbibiyag tayo dito'y lubong. Adu iti mapadasan tayo kakabsat. Amin nga rigat mabalin nga napadasam iti dito nga gundaway. Ngam aging ganang agbibiyag kakabsat. Aya adda alata antay maiwasan dagiti dadagsed nga mapadasan tayo. Ngam amuyo kakabsat san nga issue iti panangsangot tayo iti bagyo. Ti issue kat nakasagana tayo kadin. Kadagiti bagyo nga umay kada tayo. Nakasagana tayo kadin iti dumteng nga nakapigpigsa. Gadaluyon ket kasla alununan na. Wenno alununan na tayo. Amo tayo kadi kabsat no kasatno nga sumangbay. Wenno amo tayo kadi no katno nga umapay sumangbay iti bagyo. Saan man nga ita? Saan man nga intulubigat wenno sumarsaruno nga bulan, nga mamatiak nga adda iti sumangpet nga bagyo. Nga kumot nga ikarkararan kakabsat nga maadaan tayo iti bagyo. Yung dumting digita gaput taday takit kalakit na po ng ating pong buhay. Masapol nga sangon tayo, agsipod taday takit pasit kakabsat. Iti pa nagbiag tayo. Sa ludsudin ka man kabsat. Nakasagana ka din. Dudumteng iti bagyo kenka. Dayta ti agdamang sang-sangon dagiti adalan. Idi nga addada iti tinga iti baybay iti Galilea. Nakapinpintas mo't iti panahon iti limugan da. Kas lang ay nakataltalinahay iti baybay. Awan mo tinapuskol nga ulap tapno ibagada nga adda iti sumangpet nga nakapigpigsa nga tudo. Awan mo iti napigsa nga hangin na. Tapno ibagada nga delikado mapan iti aweno delikado ti agbalase ug gapot nakadado baka agbagyo. Ang mga kasi kabsat. Ito sa adda nga daldalyasat da kuna na verse 37. Naghangin iti nakapigpigsa timaw dagiti dadakkel adaluyon anang sabwa-sabwag iti bangka iti kasta nganganin mapno iti bangka iti danom. Dagiti nga adipon ni Apo Jesus ket nalalaing da nga mangalap, hala nga mangalap, nalalaing da nga lumangoy. Ket amamuda iti kasasada. Awin amuna iti kasasada iti nga baybay, amuda iti ugali na iti nga baybay. Kaya nagdalyasat da nga nakataltal na iti taaw ket bigla laktang nga demteng iti bagyo. Kabsat napadasan nyo kadin iti kasta. Yung sitwasyon wenno kasasaad. Nagmayat, nagtalna, nagragsak iti adda nga panagbiag mo. Saan mo nga napupuutan adda kamot gayamon iti tinga iti bagyo. Mapadpadas kamot gayamon. Nangani saan ka nga makakote. Halusan ka nga makatakder iti pigsa iti bagyo. Di paglaslasatam ket amom lang ket aramidem. Wenno ati banaglaeng amom aramidem ket umawag ka iti Dios. Iti verse 38 ko na nakakabsat. Kaya, adda ni Jesus iti kutit iti bangka. Matmaturog ang nakapungan. Riniing dagiti adalan, maestro kinunada. Awan aya iti anyaman ken ka. Nulumned tayo. Kasta ka di. Adda kakabsat nga riknam iti dayto nga gundaway. Apo saan kun nga kaya? Lumned akon. Awan ay iti anyaman ken ka nulumned. Pabalin adda kayo ita. Iti adda kayo wenno adda ti madama kakabsat. Iti dayto nga gundaway iti makarik na. Kasla dagiti narik na iti dagiti disciples kabsat. Kasla pirmi nga ti kasasad iti panagbiag mo ket saan mo nga kaya? Saan mo nga kabaalan? Adi nga kasla ka lang ay nakumutan, naulusan iti nakadado nga parikot. Kasla ahang ka makakotin iti nakadado side by side, left right, back and front. Ket talagang kasla nakadado iti problema. Na mo tarami man. Kasla ka la magabgaburan. Ayan, iti nakadakdakkel nga batbato. May lalayos kati adu nga kinarigat. Saan ka nga maawanan kakabsat iti karirik na nga pag-iso. Anya mo dahil nga biyagan. Mabalin mo nga sa awan. Lord, alahin na ko. Inyapa iti purpose ko. Inyapa iti bakalak mo yan. Agsasaro nga kapadasan pa iti masangsangwam. Wano aday iti may sakada tayo kabsat nga kasla iti rikna na kita. Awan ti kasiguraduan na iti dahil nga biyag na. Nothing is stable. Nothing is grounded. Everything is shaking and everything seems to be going wrong. Kaya tingin kakabsat, kumita ka iti Apo. Ket mabalin nga kunaan.
awan aya, iti anyaman na king kaapo. Lumnod tayo. Yung ulitin nga ibaga kayong kaitakabsat. Sumangpet, iti bagyo, iti panagbiag kada tayo. Amin tayo kakabsat, iti mapadasan tayo. Saan ka di nga, iti unos, iti panagbiag ni Abraham, adda iti bagyo nga sinango na. Ni Jacob, si Mango iti nakadado nga pegpegkan. Ni Jose, kaya kasakbayan nga nagbalin nga gobernador iti Ehipto, nagado nga kinarigat iti sinango na. Ni Moises, saan lang nga may nga duwa, saan lang nga may sa duwa, talo. Di kati ado nga kapadasan. Uri pa ni Elias nga propeta kapsan. Mismo nga prophet, si Mango ti ado nga peggat iti panagbiag na ni Daniel. Ayan, ipuruak iti kulungan iti leon. Di kati best of friend. Ayan, yadak may siya kinabagdigo. Ni Hebrew, ayan, ipuruak da. Iti gumilgilayam ng urno. Ni Ari nga David, si Mango mati ado nga kapadasan. Uri ni Pedro, ket nagsagsagaba. Kini Apo Jesus na ilan sa iji cross. Inapay ti birukam kausat. Hamong ibaga nga, anyamot ti Lord. Ampay nga kastot niya marikrik na. Panunutin ka kabusat nga dahil mapadpadasan ka sa haan lang, winuhang kang agmaymaysa. Ado iti makapadpadas kasi mapadpadasan ita. Ada iti doon nga napatay nga banag, nga masulsuro tayo, intunuad tayo iti tinga, iti bagyo, iti panagbiag. Umuna, ni Apo Jesus kadi, iti Apo iti mayan anod, mayalon-alon nga panagbiag tayo. Si Jesus ba ang Panginoon? Kaya, nang naiaalon nating buhay. Babalin iti dahito nga bigat kabsat, adda ka. Ngagsal sa ludsod. Apay ngay, saan mo't ngagsardeng digitoy nga kapadasa kon. Apay ngay hamal ang sardeng digiti saksakit kon. Digiti ka sa pulak iti kwarta. Kinaawan iti trabaho, problema iti relasyon. Na dumaduma nga klase nga bagyo. Wenno kapadasan iti panagbiag. Ket mangrugikan nga agdudua iti adda nga pamatim iti Apo. Awan iti anyaman na ken ka. Nulumnad tayo. Ibaga ken kakabsat iti nga gundawan. Dagiti bagyo nga sangsangon tayo iti panagbiag. Saan na nga bangunan? Iti kababalin tayo. No dikit di iparang na iti adda nga kababalin tayo. Iti pamati tayo iti Apo. Saan nga muscle nga masapol nga ma-develop? Bueno, kasla muscle ko na ko. Kasla muscle nga masapol nga ma-develop kin kasla may isang relasyon nga may aywanan. Kasat nga ma-develop iti pamati tayo. Saan tayo kabsat nga patangkanan iti puso tayo? Ay iti nga kabsat kasapulan tayo iti pamati. Kasapulan tayo iti Apo iti biag tayo. Masapol nga madaan tayo iti tiyempo nga agadal. Kadag iti sasauna. Agkararag tayo mapantay iti kapilya. E pagbiagan tayo iti sasauna. Ipaayan tayo iti lugar ti Apo. Dito puso tayo kakabsat. Kakabsat saan tayo nga kabailan iti agbiag. Nga saan tayo nga kadwa iti Diyos. No iti panagkunam ket kabailam. Wen kabailam kakabsat. Ngem hanggang bayag data. Pudno nga mapadas tayo. Agsangit tayo. Agsaludsod tayo. Ngem no adda iti pamati kada tayo. Nga kadwa tayo iti Apo. Iti lumlumnod nga bangka tayo. Iti tiyempo nga kaslasaan tayo nga kaya iti tiyempo kaslaan na may sa tayo. Kabailan tayo masangwan. Amin dagito nga bagyo. Iti panagbiag tayo kakabsat. Masapol nga si bibiyag kinpudno iti pamati tayo iti Apo. Tayo sumangpot ti bagyo iti biyag. Sumangpot iti na dumaduma kapadasan ti pamati tayo. Iti Apo. Iti mangtulong kada tayo tapno ti kasla mapagbalayagyan tayo amin dagito is our faith in Jesus Christ must something that is active. And because when the storm of life they will come, your faith in Jesus will enable to either float or flounder. Kitahin niyo ako kadagiti adalan ni Apo Jesus. Nakita da amin nga inaramid ni Apo Jesus. Nanggaganda amin. Nga insuro na kadakwada. Amin nga masapol nga maamuanda, maipapan kini Jesus, naamuanda. Ngem idi, nga addadan iti tinga, iti bagyo, nalipatan dan, iti maipapan, ini Jesus. Apay, agsipod ta saan mo nga Apo ni Jesus, iti nagluganam, iti bangka, wedi naglugang ka iti bangka, saan mo isunang Apo, ora intuno ka sila, lumlumnod ka iti bangka. Kakabsat, iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo, masapol nga isuna,
iti Apo, isuna iti Lord tayo. Ti anyaman nga kasasaad, ti anyaman nga sitwasyon mo. Ti Diyos kakabsat, iti Diyos tayo. Nasayat man wino da. Nasayat man wino saan iti agdama kasasaad tayo. Aglaplapusanan man wino agkurkurang tayo. Natalnaman wino nariribok iti panagbiag tayo. Nasalunat wino masakit tayo man. Naragsak. Naladingit tayo man. Wino agladladingit tayo man. Naranyag man wino nasipngat ti adda kasasaad tayo. Aramidin tayo. Nga Apo ni Jesus iti aming nga tiyempo kakabsat. Kadua tayo iti Apo. Kadua tayo ni Apo Jesus. 24 hours, 7 days a week. 12 months a year. And 365. Ano sa? A year. Aming nga sitwasyon ti panagbiag tayo. Kadua tayo ni Jesus. Madaydayaw iti Apo. Di verse 38 ko na ada ni Jesus iti kutit iti bangka. Matmaturog. Nga nakapungan rin dagiti adalan na maestro, kinunadaawan aya, ti anyaman nakas lumnad tayo. Verse 39, bimangon na Jesus kat binili na iti angin, agsarden ka, sana kinuna iti daluyon, agtal na ka. Nagsarden iti angin, kit nagtal na iti daluyon, kinuna na Jesus, kaya iti adalan na, apay, nga agbuting kayo, awan pay kadi, iti pamati yun. Kakabsat sa dino iti papanam, iti papanan iti pamati, dagiti adalan ni Apo Jesus, iti dayta nga tiyempo, iti tinga, iti panag, si Dao daken panagbuting da. Nagdidinamag, di verse 41 ko na anya iti katatao na daytoy, uray iti angin, kin iti daluyon, agtungtungpal da, ken kuana, iti pagdaritmat, nalipatan da nga siya, si Asino, ni Apo Jesus ti biag da, nalipatan da, dagiti disipulos kakamsat, kat naimatangan da, iti narabid na nga milagro, naimatangan da nga isuna iti Diyos kakamsat, nalipatan da, dagiti nakadadong, insuro na kadakwada, nakita da no kasatno iti panagbalin nga wenno kasatno iti naramid nga pinagbalin na ti arak di danom iti Brunei nakita da nga inagasan na iti maysa nga bulag nakapagna jay pilay nga lalaki nawayawayaan jay lalaki manipod iti dakas espiritu pinagungar na manipod kin patay jay anak nga lalaki iti maysa nga babae nga balo ket ita agtaktakada na siya asino suna anyan kakabsat nga naglakang nga maadantay iti pamati. Hindi na sayat amin iti taray, iti panagbiag tayo. Ngam anyan nga rigat, ngam pagtakdakdaran tayo, iti pamati tayo, iti lumabas tayo, dagiti na dumaduma, nakadado nga bagyo iti biag. Dagiti kakabsat nga adalan iti Apo, adda nga makipagpagnada ken kuana. Kaya matangan da, iti aming inaramid na, nagdanag da, nagbuting da, nagpanik da. Idinto nga kadwada mo na Jesus, isipang ka. Dayta iti kayat kong kakabsat. Nga makita tayo, iti dayto nga kanito. Kaya't nga ipakita niya Apo Jesus, kadagiti adalan ng akin. Uray kada tayo ita, nga tingil na, iti amin. He is in control and Lord of all. Nga uray dagiti angin kindaluyon, agtulog da ken kuana. Nga isuna iti Apo, siya ang Panginoon ng lahat. Siya ang Pang-Diyos ng lahat-lahat. Kuna nga rodyo kanta, even when I don't see it, you're working. Uri no saan tayong makikita, saan tayong mauawatan, iti mapaspasamak kahit natutuliro na tayo. Kumikilos ang Panginoon. At daiter aramidin na. Amen. Agtalik tayo laing kinkuana. Kakabsat, kadua tayo nga kankanayon, iti Diyos. Damagin ka man kabsat. Kaduap ka din lang iti Apo, iti naldaw-aldang o panagbiag mo. Adamot lang ka di isundakin ka iti aming na tiyempo. Bueno, intun laeng agsagaba ka. Intun adanto lang problema. Intun napton ka di bendisyon, nalipata mo. No saan kabsat? Bueno, agdadwa ka, no kaduam ti Apo. Karitin ka iti dati nga bigat. No kayat mo iti tal na ura iti tinga iti bagyo. Palubusam nga iti Apo. Iti kaduam iti aming nga tiyempo. Palubusam nga ni Apo Dios iti Apo iti aming nga tiyempo iti panagbiag mo. Kakabsat, 24 hours a day, 7 days a week, 365 days in a year. Nga kadua tayo, iti Apo. Madaydayaw iti napatig nga nagana. Dawat man nagkamot tayo kat ikararag tayo. Managayat kin managparabor nga Diyos may agyaman kami iti dahi nga gundaway. Tagtultuloy nga panangaywan mo iti tunggal maysa. Ang kuman nga maibinsibinsar Apo. Gadagay ka sa pulan iti tunggal maysa kada kami. Ngam Lord, agyaman kami. Dadda ka nga mga arakop kada kami. Kaya iti tiyempo ken gundaway nga da kami ket Apo mariribukan iti panagbiag. Anda ka o Dios nga managayat
ken managparabor nga amami. Nga dagiti tiyempo apo nga hami nga mo tiramiden men malitlito kami agad do kasaludsod apo umapay kada kami. Magyaman kami tadda ka apo. Nga mangliwliwa mangipapaay apo iti sumbat dagiti karkararan. Yaman kami apo. Wala apo dati nga kararag itdek kadagiti imam. Iti sika apo Dios. Iti mga iwan iti tunggal may sa kada kami. Tulungan na kami nga papagbalaygan amin dagito. Manay tayo. Itang tapok na ka itinaga ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Iti tiyempo pisut, sikati kamanak, sikat pagsanggirat, nainlangitan na amak. Iti tiyempo latingit, espiritum tiliwliwak, itinagan mo Jesus, awan makalapit kanya. Sigaw Diyos, itiyamin ko, awan ka ba elak, nuawan ka tiyak ko, awan ti sabali nga sa pulik ay, o Diyos nabilig ka akamang ko. Sigaw Diyos, itiyamin ko, awan na ba elak, nuawan ka tiyak ko, awan ki sabali nga sa pulik ay, o Diyos nabilig ka akamang ko. Yaman tayo iti dating gundaway kam sa yaman tayo iti dating kanta. Ay iti tempo iti suot sika iti pagkamangan ni well kadlawa man dagiti amin nga dumdum giti dating gundaway kadagiti desibsiba iti radyo da nga naka-tune in iti dating programa na imbag daragsa nga agsapa sa ore pa dagiti nagbiboy iti live streaming. Okay. But anyway, agyaman nakmanan. Iti lasot iti 30 nga minutos ngayon ka pinagdingig iti dating programa ti agsapa anak nuan. Itinam na magkikita tayo manan ito nabigat iti kasimot lang nga oras dito istasyon tayo 1143 DZMR Santiago City ti anak kagin kap sa ti Apo. Aya nga nga magipapahay ka na tayo. Inaramid niya inusam ni Apo yung sindi natin nga gundaway Lawrence Salazar. Manaydayaw iti Apo. Good morning everyone. Tiyak sa panat ng tinamnama, mangtagpang akin inarama, kahit isa sa